Nos por a mira un minister cu ta representa e cartera di integridad aki na Aruba, un minister cu a introduci, segun mi a comprende, un gedragscode pa ministernan na un forma di cherche, ta subi un auto di gobierno, di pueblo di Aruba, cu ta wordo paga, no su auto, cu cerbes den man, ta hari, ta stomp, ta smile, como si fuera cu ta burla di e comunidad di Aruba. Pakico nos ta kinanan? Di manera Evelyn a bisa, Raiz desde un inicio a busca metanan comun. Esaki ta loke nos a bay eleccion y ta papia di dje. Y awe, pa mi ta un honor pa mira cu Raiz y MEP tin varios metanan comun cu nos por bay logra traha y concretisa esakinan. Mi persona conoce señor Arends fe tempo mi ta minister caba. Integridad of bo tine of bo no tine, manera mi a bisa hopi bia, bo no ta haya riba shelf den supermarket pa cumpra. E tempo ey supuestamente a para masha hopi pa contra construccionnan di hotel etcetera etcetera pa medio ambiente y señor Arends den su calidad di GM di La Quinta e tempo ey a manda pidi doshen camber extra pa worde construi cu ta mustra eynanan caba cu principionan ta wordo bendi segun e rol y e trabou cu e tin na e momentonan ey. Nos a mira e minister aki y atrobe no ta pa mi bay personalmente riba dje, pero e realidad ta tres aña ta bay cu riba e cartera di medio ambiente aki na Aruba practicamente nada a wordo haci. Fuera di como a bisa chistosamente un dump a wordo cera y doshen a wordo habri aki na Aruba. No tin nada mas a sucede riba e tereno di medio ambiente. Den e dos añanan cu mi tabata minister di medio ambiente nos a introduci un cantidad di ley, maneho marine park, nos a introduci maneho di aanlegvergunning, nos a introduci proteccion di nos naturalesa a traves di leynan, nos a percura pa Parke Nacional Arikok a haya un bachi nobo, nos a percura pa e ley di contra foambox cu straw, cu e uso di azetanan cu ta contamina nos lamanan por a wordo usa. Anto un persona cu eigenlijk ta para pa medio ambiente practicamente bo ta mira cu nada a tuma lugar. Pa mi un persona cu ta carga e cartera di integridad despues di loke m'a mira den medionan di comunicacion den un forma di un burla ta lanta un cerbes ta smile ta hari ta drenta den un auto anto despues bo ta bisa no bo sa ta un m'a bay djis refresca mi garganta. Despues di traha den solo fuerte, anto e ora mi ta puntra mi mes, e trahadónan di trùk di Selimar ku ta traha henter dia den solo, nan dami mag dal un serbes subi trùk di Selimar despues? Esei ta e ehèmpel ku e minister di integridat ta duna akinan na Aruba. P'e kapitannan di barko, e faro ta alertá nan ku tin peliger bo dilanti i bo tin ku kambia e rumbo di bo barko.